dari ngomong tuh kesempatan dari aku nggak pernah. Aja takut lek. Emang iya orang main. Aku nak pengen ya. Aku pertama di sana dengan lahiran. Atau orang kayak besar keluar kan. Ada apa pintu tuh ya Allah. Ngapu dimek. Memang tak apa nek. Enggak Pak, enggak diperiksa. Sakit bener. Iya, simpan aja. Namanya juga. Kenapa? Bu, ambilin minum, Bu. Itu yang bekas lagi mana? Mana? Yang gelas putih? Iya, keramik. Oh iya, pakainya perlu. Dengan mas Tommy yang Amin. baca pikiran sama. Ini. Makanya saya YouTube gede guys. Aku ngajak tukaran kan aku. Terus bosan kan aku kok. Aku kan ngerti YouTube guys. Aja takut lek. Aduh. Lah kok tak demek. Gak bisa main penyakit ya. Penyakit. Pengen marit. Tapi jerit orang mau mendingan jerit daripada ditahan. Iya. Ya saya tuh lagi saya. Ya kalau enggak orang kemari. Nah, aku malah mending dok ngai, udah kayak ngikitin nian tuh. Ya Allah. Ya ngapa lu? Ungkur demek ngene tok. Apalagi pakai itu kan sedotan. Apa yang kabel? Iya, paling nggak tahan. Mendingan suruh minum kacang pahit banget sama mendingan suruh membantu. Bukan ngombe sik lek. Suruh minum kacang pahit ya, ambil cai pada. Kan ngombe sik. Lah, Gak apa-apa kok minum tenang. peletuk-peletuk masaan. Udah Pak, lu fokusnya ngomong ke Mbak Iman. Kamu kan Mbah Iman jangan ini. Wih Pak, nonton ini. Aduh, bawa alatnya. Alatnya. Iya loh. Gusti, aku tunggu apa kuwi ya Allah. Pertama ke Mbah Iman, ekspresi Pak, ekspresi. pertama dijangkau perawat cus. Aku aja. Ekspresi kan tenggorokannya serang. Iya. Terus gue apa neng dadane sampean kene cairan sithik. Iki tak buang. Sampean tahan aja ditekuk. Kecangan ya. Aja teko, aja sampai ketekuk lek. Para cerita. Kene kene lho. Iya, itu Pak apa. Jantungnya ada. Awas tangannya sampean wis. Dia nak mau turut. Nah, tak. Besok atau apa lah. Belum siap kena lagi. Kalau sudah malah ada yang pukul begini. Aja tekuk sik. Lurusnya. Iya, Aku lagi ngedelek aku. Ya. Ngombe Pak, airnya sini Pak. menangan jerit barang apa-apa. Sak kencenge ra apa-apa. Ini jadi mengeledek dap. Wong pingin nanggo anakku mati. Bocah-bocah dino moco-moco ae. Mati wong terus kaya pitik sebelah. Ngopo kuwi ngopo? Oh, ya. Saya takut. Mana sungai? Iya. Watuk masa ana patanulan ora mari-mari. Klik bae. Kalau dia kopi gitu lah. Tapi enggak, itu kopi itu pantai dah kampung enggak kopi. Ya mana? Berarti masa yang Setrum. Pirang baterai kurang telu. Gitu. Kurangnya. Oh, kurang gimana?
Narik kapas. Jangan itu pintar kamu pintar. Enggak. Gak mau dia. Tahu kita namanya. Tahu. Mau duduk. Itu ya. Rutin piye dengan pada tak aja yang dia diurut bisa nih wis pesak dibuang-buang ngono. Moto Pak wong lahiran arane ngono Pak. Aku kental kan mama tahun itu. Aku bolak-balik. Mas nih. Nah, mas nih. Tangannya. Nyender. Nyender yang sikit. Keretak. Peace. Alhamdulillah. Ayo, kurang-kurang.